Moi bosti te ahi kena ase etia. Apni khan part 1, part 2 to saise na nai, saise koile jai kena sabi, etu bishi bhal ase. Aro etia aro part 3 la yate ase. Vlogging kuri ase, moi dikhai dibo apni khan ke etia. Moi shadi nimite wedding preparation khan kuri ase etia. To apni khan ke dikhai dibo view khan na. Apni khan sai thaki bishi interesting ase de. Aro moi nimite first experience ase na. To sabo, ekelogte enjoy kuribo. Apni khan bi sai thaki, support kuribi, like kuribi, share kuribi, ne, aro comment kuribi de. Mangso khan na katibole start hoi ase de, apni khan ke dikhai dibo. Ready kuri ase. Mangso tu julai ase, yate sapha kuri ase, don sapha kuri ase. Pura mo, amo tsa. Apni khan ke time time te update di thakibo de, sai thaki apni khan ke. Apni khan ke time time te mangso kata khan la ki khan la dikhai thakibo de. Sabi, tala ase wedding la. Ye tala ase. Tala gauri ase sob to. Gauri ase de, gauri. Gauri la theng. Sorry, matha. Mangso khabo, mangso, gauri mangso. Mangso kati ase, mangso kati la apni khan ke dikhai dibo, sabi. Tea, cha khabo. Non stop kha ase morning para. Mohan la head boss ase tai. Kita le, tai ase dulha laga. Kya papa da. Ano, ita jaise dada da. Iman kam kuri ase. Oh, cha, pani, water supply. Ase to, pak ase naki, etu bak kurina dibole ase naki. Gari khan line kurina ase yate. Etu la party toh gari la pet nare sapha kuri ase. Didi, aro aunty. Bonai na khilabole ase. Bonai kena sob manu ke special khilabo. Etu decoration kuri ase kali shadi nimite na. Tahan etu sob manu youth khan ahi kena. Etu ase youth khan chokra khan rukhi ase. Church ase. Didi khan ase, etu cousin khan ase. Etu church. Moi la keta shadi kura la tai duijon ase. Kali shadi kura la. Ona, tahan ase. Church bhitor te decoration kuri ase. Flower khan. Etu church ase. Church toh dangor ase. Flower khan ase. Beautiful, sundar maiki, sexy pose boha ase jo. Bishi sundar pose para boha ase. Ata thungi. Decoration kuri ase yate. Sob manu mili kena. Etu sabi, yate decoration. Yate decoration kura la manu khan ase yate. Sob tahan ase. So guys, sabi, moi para banaise etu. Etu sabi, etu decoration na moi para banaise de, koi na kobo na pare. Moi para nai de. Tahan para banaise, didi khan para. Sabi. Kali. Kali toh cousin bro la wedding ase. Preparation mohan para ready kuri ase. Tara buini khan ase. Tara didi khan hoi ase cousin. Mohan sob meeting. To guys, etu ase room mohan boha la eta guest house te. To guys, aji to vlog to yate khotom kuri, moi la cousin bro tate ase. Game kheli ase tata. Bar bar. To aji to yate khotom kuri, kali apni khan ke dikhai dibo de. Okay, bye bye.